those particles are not present in the sand, then it will start consuming more cement. So for the proper ratio will not be achieved, which is desired. So with this specific gradation, we can have better strength. Palut, if you can explain, then I'll go to the next. Mungkin ke Pak Rizky atau Pak Dwi ya, kalau dari ini kan perbandingan natural sand dengan M-sand khususnya CDE, dari CDE. Kalau ada yang di ini Pak, mungkin dari sisi gradingnya nih tadi dari persentase dari partikelnya bisa ditanya juga nggak apa-apa dari yang dipresentasikan ini. Gak apa-apa Pak, ini jelas sebenarnya. Oh, okay. So far clear, Sudip. You can continue. Okay, thank you. So second one is like the next page we are showing cleanliness and texture. So smooth texture can be achieved through the proper gradation and proper processing of sand through the proper channel. So that we are taking care of. And cleanliness also, like those who are dealing with natural sand or dredging sand or the sand coming from the rivers, the Sungai. So those sand are not that much clean enough. Sometimes you are getting good quality sand, sometimes you get some worse quality sand. So you are not having that control to get equivalent sand every time. So there may be a change because of the natural presence, or you can say the digging process of the companies. Those sort of factors are depending on. But in when you are doing the same thing with M sand, manufactured sand, you have constant quality of sand every time because we are processing through a machine having flexibility to change the texture, to change the gradation. So that flexibility we have in our machine. So it is I can say far better to use M sand in place of river sand or dredging sand coming from different sources. Shall I go to the next slide? Then next comparison is if you say the plastering use like I'll show you in my next slide. There is a photograph where someone wants to do the plastering through on a wall through the river sand as well as through the M sand. So in that during using this M sand for plastering purpose, it shows good response. Like it shows good response in terms of getting the flexibility or getting that smoothness upon that surface that I'll show you later. And regarding the cost also, how we are able to reduce the cost in terms of consumption of cement. So that case study is also there. So I'll show you in my next slide. This is a simple graph we plotted. So as I mentioned, so the sand has to be in a proper range that complies with ASTM or IS standard. So you can see that envelope, that gap where your sand should fall, and then through our machine, combo machines, then you can able to create a sand which will fall in that envelope. So it ensures the FM value as well. So good finance modulus, if you're getting from a machine of your sand, then it can be highly acceptable in the market with a higher price. This you can see in the left side the river sand, and second and the right side city wash sand. You can see the comparison, how someone wants to plaster the wall. Now you can see the discontinuous in plastering in the left side and how continuous it is in the right side. So that quality assurance we can give you through our machine, because we are controlling the grade, we are controlling the particle size, and through which you can get always a proper shape, and which will be useful as for your application. Those are the recognitions, like we have done so far the testings for our different customers. And Builders Association of India is a very renowned organization who has given the certification, who has given the certification for the sand. Like this is accepted. So what we have produced
from our machine. The same you can see here. One company name is Asoka Buildcon, belongs to India, where we have supplied our plant, and they wanted to see the benefit. And see the cube test report is there in the right side. So you can find there the increment in strength, around 30% higher strength we have achieved by using the M sand produced from CDE sand washing plant. Then another one is from Aztec India Private Limited. So there also we took the design of M30 30 megapascal strength achievement, but in the same mixed design, only by changing the source of material by using the M sand in plaster in concreting, we got the strength of M45 45 megapascal. So it's a huge difference. So it also can be used for, like, your M sand can be, there is a concept like always people are saying the black sand or M sand, these are only useful for small storage buildings or maybe where the strength requirement is less. But for toll road or high road projects, we should go with river sand or maybe sand coming from maybe silica sand or sand coming from the dredging also they're using. But this is a wrong concept. As long as you are getting more strength through the M sand, then it can be easily applicable to any of the projects. So now you can see with the mixed design of M30, only by changing the source to M sand, we have achieved M45 45 megapascal strength that can be useful for any kind of highway projects or toll road projects. Here also one company called ACC Concrete, which is a very renowned company in India. So there also we have tested the sample of raw sand. Raw means the crusher dust only, without processing, unwashed. So, and at the same time, the same dust has been processed through our plant, and we took the sample of washed sand. Then we did the test work. So two different test work you can find. I'll show you here. At the last part, at the very last part, you can able to see the average strength. First one is 22.37, second is 32, then third is 50.67. Those are the hardness properties, the concrete strength you are seeing. So at the same time, unwashed crusher dust is able to develop 50.67 megapascal strength, whereas in the second slide, washed sand able to achieve 59.26 for this M30 grade design. So we have achieved 59 megapascal strength, which is quite higher than the expectation. So that means if you are just wash it properly, if you are able to maintain the grade, then 20% higher strength can be achieved from the same source of raw material. So which is a high advantage for them with the less consumption of cement as well. So it is a cost saving as well as you are giving high performance through the sand. Because sand is the major ingredient in concrete, so everyone knows sand is readily available, but quality sand only can make the work. If you're lacking to produce qualitative sand, then it will be hampered for the concrete making. This is one comparison for this pictorial view. You can see the first one is how smooth it is, and the second one you can see the crack because of the quality of sand, because they're not washing it properly or they're using sand coming from different sources unprocessed. So that's why the retention of those walls are not very good. So after some times, like after preparing this model, after preparing this mold, so within 48 hours you can see the cracks are developed like this. But in the first picture there is no cracks, and the surface is very smooth. So you can imagine the durability of the concrete produced from good quality sand and bad quality sand.
So these are the 5 mixed designs. So I'm not going to elaborate it in a very brief way, just to give you an idea. Those are the cement and fly ash usage, how you are using it, and how the reduction is happening through using the correct sand. Just to at the end, I'm saying about the Ajay, like the person who is dealing with the concrete industry or the ready mix industry, they always intended to produce the concrete with a lesser cost. Now you can see the comparison by using mixed design of good concrete sand coming from the washed M sand, I can say washed M sand coming from our plant, which you can able to save around 361. All the figures are in INR, Indian rupees. So 361 rupees per cubic meter is the saving. So now you can imagine, like a lot of cubic meter you're producing a day, then how much saving you can do in terms of saving cement, admixture, water, and changing the mixed design ratio also because of the good quality sand availability. But if you are using the typical sand coming from different sources, river sand or gunung sand, then you can unable to recover or unable to save a lot. The saving is almost zero. But if you are changing the source with a good quality sand, there is a huge saving. You can say around 361 INR per cubic meter. So these are basically all regarding the benefits of M sand produced through a good quality of sand washing machine and how it can be impactful for concrete making. Parth, here if you have anything to ask, then please ask, I'll answer it. Thank you for the information, Pak Sudip. I have a bright explanation about the difference between natural sand, crushed sand, and also the washed M sand from CDE. Yeah, it is good for the quality. Well, meanwhile, as for the information that in East Java, the quality of a fine aggregate is not really a concern because they produce not really high quality concrete, because in East Java it's not like West Java or Jakarta with high rise building that needs high quality concrete. So basically the hardest thing to sell the M sand is not from the quality, it's from the price. Our M sand is not really competitive for concrete business because the natural sand is a lot cheaper than the M sand because they just take from the natural sand, they just take from the source and also just sell them right away. So it is hard to sell the M sand. And also if we produce washed M sand with more cost, like a costier, so I think it's harder to sell it. You know what I mean, right? So let me tell you, Park, that is actually our motto. Currently, why people are not accepting it? Because there is a mindset that only river sand can work and no M sand or crusher dust can do the work. That is a concept we want to change, because I can share you the experience which we had in India 4-5 years back. There was not a ban in the river sand, so people are plentifully readily using the river sand for the concrete making. But when the after seeing the natural calamity, like because you are also depleting the natural resources, so government came up with the proposal to ban the river sand. Now most of the states, most of the province in India have banned the river sand, and they are bound to use M sand because of the good quality and also to give a protection to the natural resources.
So similar thing, that time we have proven. So the reports which I shared you, so that is a comparison against the river sand. As you said, you are unable to compete with the competitors, local competitors who are supplying the sand from the river, and they are not accepting it, and the price is very low. When you are going to tell them that it is far better in terms of achieving good strength, then they start accepting you, and maybe you can get the good price as well. And whatever price, suppose x price, suppose let's say 100,000 rupiah per ton you are selling currently, and they are getting the river sand from, let's say, Tayan, or maybe Pasuruan, or different locations. Let's say they are getting at 200,000 IDR per ton. So if this quality of sand can do the work with a lesser price, so industry will accept. And that is our motto. We actually want to explain that with M-Sand also you can able to achieve more. It needs a test work, it needs a mindset to see the material and to see the result. So when they can able to get the point, then definitely your material will be highly sellable in the market. This is not about the locations. I can understand, as you said, it's not like West Java and Jakarta. The requirement is less, but still I'm saying the less requirements also you can get a chance by proving your sand. So I don't know currently like how many of them have used your sand, or what kind of sand you are currently supplying to them, what kind of test work they have done so far. By realizing this process, I can say we can have a better opportunity. Okay, I got the point. I would like to ask about the operational cost per ton. How much we need to produce an M-Sand, a wash M-Sand. Correct. So before going to that part, I need to know, like, currently, are you using any washing plant, or simply you are selling the crusher dust? Simply we sell the crusher dust. Okay. So so far, like till yet, have you ever seen CD plant running, or any video have you seen? Sorry? Have you seen any CD washing plant running plant video? I haven't. So can I first share a video with you to show you how the operation is? Then I'll come to the question to operational cost. Sure. Okay, I'm sharing my screen to show you one video. So this is my screen visible? Yes, of course. Yeah. So this is a model called Combo X70, which capacity is up to 100 TPH. 70 to 100 TPH is the range. So now you can see here is the crusher. As I told, like we have connected this plant from the crusher. You can see the crusher output is coming through the conveyor, and this material is directly fed to the hopper. And from here, the process starts. As Paluhut explained the features over the picture. Now you can see the running plant video where it is coming and how it is going through. So I'm running the video right now.
This part, Pak, I would like to explain. Like, as I said, we have the flexibility to control the gradation. Now you can see you have given only one feed material, but we are producing two quality of sand. One is coarse, you can see from the texture. Second one is fine. So it is a dividing, like in two dividing factor, it is coming to two different way. Now the concern is to get a proper gradation, so you can mix both the sands together. It's one option. Second option, you can put like 100% of this material, or may 20 or 30 or 50% of this material into it, or maybe this is full or coarse material 50 or 30 or 20%, you can add to here, and you can deliver. So the option is like you can have both the material at a single time, you can have both materials separately stockpiled for you, or at a proper ratio as per your requirement. So this facility we have with the two movable conveyors, which are actually taking the sand for the stockpile. So you have a good flexibility over there to control the quality of sand. So that I explained you earlier. So in order to maintain the quality sand, which is complying to the industrial standards. Normally, the coarse sand is called concrete sand, and plaster sand is the fine sand. So two quality of sand at a time you can produce, or you can produce mixing also. This is actually, we have designed the structure for making the bricks, which is made up of coming from the sludge. The silt particles which are going to the sludge pond, we are recovering that from that pond, and preparing a mixed design to produce this kind of cement, this kind of concrete, which is also sellable. That means 100% utilization of the feed material what is coming to the plant. Each product is being useful. Pak, yang terakhir tadi, biar ini juga, jadi di sluts-nya itu juga lumpurnya ya, kalau sudah kering, kita juga bisa bantu, nanti itu bisa dijual ke ini untuk bata ringan. Jadi semuanya jadi kayak berguna. Mungkin Pak Murofik biar ada mungkin ke ininya juga ya, untuk sebelum di apa, kalau misalnya nanti ada ketertarikan sampai sluts-nya setelah dikeringkan, itu pun nggak menggunung di sana, kami bisa sama-sama bantu kita, itu dijual ke ini untuk industri bata ringan seperti tadi, itu yang di terakhir tadi. Mungkin Pak Rizky atau Pak Dwi juga bisa ada pertanyaan di situ, boleh Pak kalau ini. Ya Pak Luhut, ini ya kita tahu sih bahwa untuk zinc itu material zinc jauh mesti kualitasnya lebih bagus ya, pasti.
memang satu tadi Pak Reza udah sampaikan, memang concern kita hal-hal yang perlu mungkin ya kita kaji lebih dalam mengenai pricing itu, karena kita kompetitifnya nanti dengan Sen gitu ya, dan butuh proses juga kita untuk pembelajaran terhadap customer ya. Yep. Kedua mengenai konsep kita berikutnya itu mengenai tadi enviro ya, kaitannya dengan limbah. Memang termasuk di Rumpin kita juga sampai saat ini masih jadi, karena kita juga ISO 14000 ya. Jadi ini masih jadi hal yang PR buat kita, bagaimana bisa memanfaatkan untuk limbah setelah diproses, karena kan menggunakan kimia juga ya dalam proses pengendapan, sehingga kalau dibiarkan begitu saja kan akan jadi hal yang panjang lah di lingkungan kita, sehingga ada proses lanjutan yang harus benar-benar matang. Itu yang kedua. Yang ketiga, kemudian berikutnya mengenai air. Kebutuhan, saya ingin tahu juga sih berapa kebutuhan air dalam, mungkin gini sih Pak, kalau katakanlah saya tertarik dan harus install itu di kapasitas sekitar 100 ton per jam. Kalau untuk kapasitas 100 ton per jam, kira-kira kebutuhan air dalam, walaupun itu bilang oke di recycle, ya oke mesti akan ada, harus suatu saat dibuang semua, dan kebutuhannya berapa sih di rata-rata per tonnya sebenarnya gitu. Karena kita di Pasuruan, di tambang saya itu termasuk air harus beli gitu, karena nggak ada air. Gitu. Ini PR juga di kita. Kemudian berikutnya mengenai kalau kita MSEN-nya tambang kan gradasinya seperti itu Pak, kita nggak bisa nggak masuk lah dalam, kalau kita bicara spesifikasi STM itu mesti nggak masuk lah. Agar masuk, nah ini yang apakah CDE ini juga bisa dipisahkan, kemudian ada mix lagi sehingga masuk ke dalam spek gitu, untuk membuat gradasinya. Biasanya kan keluar Pak di awal itu agak naik di luar spek, baru nanti masuk di tengah gitu kan. Jadi yang halus memang cukup banyak. Mungkin itu sih Pak yang konsen kita ya. Satu PR besar memang di pricing, kita harus biaya itu benar-benar kita ketat ya, untuk bisa kita bersaing dengan mereka yang, karena pricing di Jawa Timur ini benar tadi Pak Reza, bahwa kita ada high rise building, nggak ada, banyakkan aspal. Mungkin yang akan bisa menyerap sedikit adalah di CBM ya. CBM, concrete block. Itu mungkin agak pangsa pasarnya di situ. Tapi kalau yang lain lebih banyak ke aspal mix AMB ya, aspal mixing plant gitu. Itu pasar-pasar yang, karena kita juga di Jawa Timur, kita kebalik Pak, suplai ke internal itu hanya 30%. Ya, Pak. Bahkan eksternalnya itu 70%, dan 70%-nya itu ya kebanyakan ke CBM ya, blok sama ke aspal AMB. Nah, ini yang ya kita harus, kalau AMB kan larinya ke ASTO ya, kita dasarnya ke sana. Jadi kalau bicara di ASTO sana, kalau di beton jelas tuh 0,075 dia nggak bisa dipakai gitu, bahasanya itu sangat membuat. Tapi kalau di AMB itu bisa jadi filler gitu, walaupun sebenarnya nggak boleh kalau fillernya yang dari material organik kan gitu ya. Ini yang masih
masih anu lah R itu. Saya sih tahu bahwa kita paham lah bahwa quality jauh lebih baik ini dan sebagainya. Tapi kembali ke segmen bisnis ini, kembali ke cost, profitable itu sangat penting. Dan kalaupun tanya sedikit Pak mengenai kira-kira berapa sih investasinya untuk yang kapasitas 100 ton, dan tadi Pak Reza nanya berapa sih biayanya gitu kan, biaya termasuk udah mekanikal chemical ya, bukan chemicalnya, total costnya berapa sih kita, sehingga kita punya kalkulasi sekitar nambah segini, kita pasar masih bisa absorb enggak dengan penambahan ini dan sebagainya. Itu sih Pak. Oke. Baik Pak, terima kasih. Kalau yang pertama untuk tadi konsumsi air itu kita ada combo X70. Jadi nanti kebutuhan airnya dia kan X70 70 sampai 100 ton per jam. Kebutuhan airnya itu sekitar untuk isi ulangnya ya 9 sampai 11 meter kubik per jam. Itu ininya. Nanti secara detailnya saya akan kirim ke Bapak juga. Nanti Sudip mungkin bisa bantu jelaskan lebih detail. Kemudian soal apa tadi untuk yang di Pak Rizky atau Pak Reza ya, ini kan nanti saya bisa bantu Pak, ada hitungan ROI-nya, return of investment-nya, which is di sana akan ada detail-detail biaya. Katakan Bapak ada rencana yang X70 contoh, dia berapa sih biaya investasinya, operasional cost-nya berapa. Nah ini nanti aku mungkin sama Pak Rizky atau Pak Murofik juga bisa diskusi, bareng-bareng kita hitung, supaya menarik kan ini semuanya sih saya biasanya kerjakan juga business case. Dari investasinya berapa, kemudian cost-nya, electricity-nya berapa, operatornya berapa, kami ada sih Pak. Nanti nah by the end kan kita akan hitung berapa lama dia akan balik modal. Nah kita sama-sama hitung. Kalau di Jawa Barat sini saya udah banyak hitung, jadi menarik karena memang price-nya cukup tinggi kan ya setelah dicuci. Nah ini di sana yang Sudip juga sama tadi dijelaskan Sudip. Kalau di India itu memang kita sama sih Pak. Aku ini contoh nih, aku ke customer partner, bukan partner sih ya, grupnya Bapak Varia Beton. Saya udah dari sana Pak, yang dari kantor pusat, bahkan dari yang Pandaan kan dia punya washing plant sendiri, memang walaupun kecil dan beda ya dengan punya kita. Saya sudah dari Pandaan juga. Jadi kalau dari ini sendiri dari kantor pusat yang di ini Varia Beton itu, saya sama Pak David ya, Pak David ya memang ya semua kan harus efektif ya. Jadi dia dari termasuk kan Pasir Lumajang ya, memang ya hampir sama nih ininya Pak. Cuma kalau yang kita juga 10 tahun lalu di India, pasir sungai itu kan masih banyak. Kalau sekarang kan semua memang sudah dilarang demi alasan lingkungan, Pak. Nah, ini yang sama-sama kita akan prepare karena memang pasir sungai kan kurang bagus gitu loh untuk lingkungan, tetapi dari sisi bisnis kan harus tetap jalan, semua supaya efektif. Nah, ini akan nanti saya siapkan, aku diskusi sama Pak Murofik, Pak Rizky juga nanti sama Sudip. Kebetulan kalau di Jawa Barat memang kita lakukan ini dan sudah cukup banyak, adalah 3 yang pakai. Untuk Surabaya Pak, saya baru sekitar 4 bulan ini mendevelop di sana, makanya belum terlalu kok. Bahkan aku minggu depan itu saya mau rencana sampai ke Lumajang juga, pingin lihat seperti apa. Ada juga ini yang bilang ya mempekerjakan banyak orang kan, bahkan pajak daerah banyak didapat dari pasir sungai sana. Nah ini pelan-pelan akan kita ini kan, tapi saya udah dapat dari sisi Bapak pun, kalau bisa kita bikin satu business case, bukan hanya pasti lingkungan iya, tapi dari sisi Bapak pun yang sebagai pemilik quarry gimana supaya MSN ini nanti yang dijelaskan sama Sudip, mungkin Pak Murofik sendiri atau Pak Rizky yang akan bantu jelaskan ke batching plan, baik yang grupnya sendiri ya, ke Varia atau SBI, atau yang customer swasta lainnya. Kita sama-sama educate mereka bahwa MSN itu
kita dari sisi cost katakanlah dengan harga yang sama, tapi punya kualitas yang jauh lebih baik dan kita juga concern tentang lingkungan kita. Nah itu mungkin ya kalau yang tadi soal ini apa namanya slugs-nya atau lumpurnya nanti sudah bisa bantu, tapi itu kenapa kita juga kenapa kita juga tidak ingin, kan tadi saya bilang yang di Semarang itu begitu bagus dia treatmentnya. Jujur kalau yang di Rumpi memang selevelnya sedang kita educate mereka supaya buatkan Pak, belum diikuti rekomendasi dari kita. Jadi tapi mereka sudah janji kok segera akan mereka buatkan seperti yang di Semarang untuk lingkungan juga. Sudip, okay, I'd like you also what we discussed previously. EDC will be interest because they are now query. They want to compete with this natural sand, but with a very good business case. So previously, Pak Murofiq asked me about the water consumption. I already explained to them for X70 for 100 TPH, how is the water consumption to reveal that one. Another thing also, we will work together regarding the data. Maybe I will communicate with Pak Rizky and Pak Murofiq we will get them. Just sorry for interruption. I just come to the question to Pak Rizky, what he asked regarding the operational cost. Yeah. Pak Rizky, what was the exact question? Could you please repeat the question? I would like to ask about the operational cost per ton. So we know how, so we can manage the pricing if it is feasible to use this product. So currently, like as per the experience, I can say per tonnage, it will be around 12,000 to 14,000 IDR per ton, which consists of everything like electricity, labor, consumables, spare parts, and the operator who is running the plant, electricity, everything, even raw material loading, unloading as well. So as Pal Hood said, during working on or during the next visit to your site, we will explain what parameters we are considering to calculate the operational cost per ton. So it includes everything. So water, chemical consumption, everything will be consisting of this operational cost. It is around 12,000 to 14,000. Yes, IDR per ton. 12 to 14,000 per ton. Yes. 14. 14. 14. Yeah, 4 plus. So how much is the price of currently the dust, and what is the price of wash sand and what is the price of river sand? In East Java, the crusher sand is around 70 to 80,000 rupiah. Okay. And the natural sand from Lumajang is around 60,000 rupiah per ton. So it is less, huh? River sand is lesser price. Yeah. Lesser price. Okay. And wash sand, if you supply wash sand? In East Java, we haven't supplied the wash sand, so I don't know the pricing. Is there anyone like near to the surrounding, like your surroundings? Is there anyone supplying wash sand, or is there any concept of using wash sand or not? I don't think in East Java there is a wash M sand. We also had that wash sand is going on, and also people are earning high, but exactly I don't know how much, but I heard that some people are using also through local washing plant, but it is not at all solving the purpose. Like they are using very rudimental plant where the recovery is not good, and the end product which they are getting from the plant, it is having the silt, lumpur, as well as the oversize as well. So it's not that good. That's why they're not fetching the good price from the market.
but yeah, as you mentioned, so 70 to 80,000 IDR per metric ton. So that part actually, Park, we need to explain to the end user, those who are using it for concreting. So what benefit they can get after using wash sand, and if once this is proved, then definitely they will pay you higher. Suppose operational point of view, if you're adding 12 to 14,000 IDR per ton, so your price you also enhance after adding the profit margin there. It go beyond, let's say, 120, 130,000 rupiah per ton. So who will be purchasing from you? So why he will purchase? Because he is seeing the performance excellence. So that part we need to explain, or if needed, so we can undergo with some test work with their lab. We can show some case studies, some reports. We can talk to them. They should have, they should take your crusher, washed crusher dust. I'm not saying crusher dust, washed processed crusher dust from CD plant, and they use the mixed design. They used to try to take the get the strength, and if they find it good, then definitely they will come back to you and they will go with the higher pricing, because they are reducing a lot in terms of cement. Because once you are producing, you are giving good quality sand, means reduction in admixture, reduction in chemicals, reduction in cement pricing, at the same time upgradation in strength. Without changing the mix design, they are getting M45 with a mix design of M30. So it's a huge benefit for them, because they can also sell the concrete at a higher price to the end user. So that difference definitely will be created. It needs time. I can understand it's a very early stage. The concept is not there. We need to educate. We need to prepare we need to prepare ourselves to make the awareness. Uh, that will take time for sure, but it will change the scenario. It will change the like acceptance, current acceptance scenario. Yeah, maybe the bigger picture is we have to discuss further about Correct. the mixed design with the batching plan, because if we can proceed to their benefit, I Yes. think from adding less cement instead of MSAN. Correct. So in this junction, like where exactly you based out of, in Surabaya? Yeah, in Pasuruan, in East Java, Is near in Surabaya. Pasuruan. Surabaya. The biggest market is Surabaya. Yeah. So actually, Pa Luhut and me, we are planning to go to Surabaya very soon. So I'd like to meet you to explain the details and how we can approach and how we can make the plan to make it happen. So we'll discuss during our visit next time when we are coming. So we are planning very soon to come to Surabaya. So would it be possible to discuss with you in details at your office or at your quarry? Pak Murofik, Ya. dia mau datang katanya, mau apa namanya? Mau discuss. Kami Kapan? minggu depan saya mau ke sana, paling Selasa sampai Jumat kayaknya Pak. Ini ya, mungkin kalau langsung sih lebih enak ya. Jadi yang detailnya ini. Tapi memang ya Pak, kita masih ini belum begitu, karena izin ya corporate itu kencang juga untuk tamu dari luar gitu, harus ada izin ke komite gitu. Itu kita jadi kecuali dalam kondisi darurat baru ini gitu. Jadi selama ini masih diperbolehkan, tapi hanya untuk yang dengan pemerintahan ya, karena mereka melakukan inspeksi dan sebagainya. Kalau untuk yang bisnis ini masih dengan online itu. Atau nanti aja Pak, abis kali ya, abis agak membaik gitu udah. Karena kenceng Pak kita di kontrolnya untuk ini ya sampai saat ini alhamdulillah sih belum ada. Jadi klasternya di company kita itu
termasuk ketat sekali untuk kontrol-kontrol ini. Nanti tak kabari aja, saya harus diskusi dulu kan dengan ada IT. Boleh Pak, kalau memang diinin, makanya tadi saya cerita juga sama Pak Reza ya, kalau yang kemarin kita ke Kalimantan, ke site-nya Harita, karena aku lagi ini, jadi sebelum ke sana kami PCR dulu di sana, jadi aku datang dengan PCR swab, jadi saya sama Sudip mungkin setelah sampai di Surabaya, saya juga PCR, tahap misalnya Rabunya, kan itu ya, baru Kamis kita ini, jadi kalaupun biasanya dari dokter sih seperti itu, boleh kok Pak nanti diinfo aja kalau ini. Karena kemarin gitu juga, karena kita 2 kali online kurang nemu dengan sana, jadi dari sisi operasionalnya juga memang kita harus ke sana, jadi itu yang kita inginkan. Jadi kami PCR tetap semua harus kita ikutin sih Pak. Gitu. Boleh nanti intinya nanti kita bicarakan aja Pak, menyusul nanti tak komunikasikan dengan pihak dengan komite, nanti kalau iya nanti kabari kapan waktunya. Baik Pak. Ya itu gambaran kita sih Pak, memang apa ya, di Jawa Timur ini ya memang kembali, memang beda. Saya mengalami juga sih di Rombin ya, Jawa Barat, sana orang udah quality itu hal yang cukup ini ya, cukup ini. Kalau di sini masih berat, dan rata-rata proyeknya juga proyek yang medium low gitu kan. Jadi ya seperti itu, kita akan kembali ke bisnis. Tapi ya tadi memang yang Bapak sampaikan, kalau cost di 14.000 per ton, oke lah bisa sharing 50-50 ya, misalkan ready mix harga naik 50%-nya, kita juga masih bisa absorb untuk ini, atau volumenya bisa terabsorb banyak gitu. Sebenarnya itu yang bisa dilakukan, mungkin yang cuman sayangnya memang di internal kita juga ngabsorbnya nggak terlalu banyak, cuman 30%-nya ini yang market 70% keluar, ini yang PR buat kita gitu ya. Itu baik sih. ya, saya ke Varia juga lagi terus dekatin mereka, educate mereka juga sih Pak, supaya mikirin kualitas ini juga ininya, tapi kan dari sisi mereka juga gimana supaya mereka tetap ekonomi hemat kan gitu ya, jadi paralel sama. Boleh dari sisi kami juga kerjakan, dari sisi Bapak juga mungkin, makanya mungkin kata Sudip kalau ke sana dia bisa explain lebih explore dengan Pak Rizky lagi lebih detail, sehingga Pak Rizky ke customer-nya Bapak akan bisa jelaskan lagi. Jadi ada improvement seperti ini, bisa pasti harus dari mereka membuka pintu dulu kan Pak, supaya Bapak investasi juga lebih yakin gitu. Jadi ketika mereka confirm udah setuju dengan improvement quality, baru kita membuka peluang untuk dicuci. Kira-kira gitu ya Pak Rizky ya. Ya. Baik Pak, mungkin aku ini sih Pak, kayak kita tunggu dari ini kayaknya Pak Rizky tinggi juga. Yap. Boleh tanya dikit aja Pak. Kalau tadi kan dijelasin masalah cost Pak ya, yang sampai berapa, 12 sampai 14.000 Pak ya. Iya. Itu kan semuanya itu kan. Kira-kira boleh tahu nggak Pak, komposisi terbesarnya untuk cost per tonnya itu dari apa Pak ya? Investasi di awalnya sih Pak. Itu mungkin kalau kita sudah produksi gitu Pak ya, iya, Pak. Target 1 jamnya berapa? 100 ton per jam ya kalau nggak salah, dengan tipe untuk X70 itu. Nah, itu kira-kira untuk cost yang terbesarnya ya, maksud saya secara operasional itu yang pengalaman dari pihak Bapak apa ya? Yang dihitung Sudip itu kayaknya tadi dia iniin Pak. Sebenarnya ini jujur Pak, aku bilang ke Bapak, kalau setelah dibeli ya, nanti kan cost-nya nggak terlalu banyak. Itu katakan flocculant yang Bapak tadi bilang, chemical supaya air di recycle itu ya di atas.
Itu nggak terlalu ini. Cuma yang dimaksud Sudip itu nanti kenapa kita ini 12.000 sampai 14.000 per ton, dia hitung itu mungkin per 3 atau 4 tahun total, tapi memang mesinnya ini Pak, aku bilang yang 100 ton per jam ini itu harganya sekitar 480.000 US dollar. Itu yang memang di awalnya itu begitu berat. Tapi kan kita harus lihat ini nanti per 2 tahun, itu yang dirata-ratakan. Makanya ini ingin kita diskusi langsung di Excel, format Excel kami calculate bersama kayak gitu Pak. Jadi kalau cost operational cost-nya Kira-kira berapa dolar Pak tadi Pak untuk yang 100 kapasitas 100? 480 Pak ribu. Ya. Jadi itu yang instalasi itu Pak ya? Belum Pak, itu masih harga kita di India. Belum kita kirim kayaknya. Belum erection berarti ini. Iya, belum semuanya. Jadi makanya nanti bareng, kalau mau duduk bareng, itu mungkin kata Sudip, kita akan hitung, oh ini investasinya, operational cost-nya ini. Kita hitung bareng kan, Bapak juga yang tahu, sampai operatornya berapa, satu orang, berapa loadernya, kalau mesti loader nggak bisa dihubung dengan conveyornya Bapak, itu makanya kita pingin duduk bersama di sana Pak. Jadi sama-sama kita calculate untuk ininya. Tapi pasti operasional di awalnya ini kan Pak lumayan ya. Bukan lumayan lagi sih. Makanya dari sisi Bapak juga harus ada diarahkan ke lingkungan. Kita kalau enggak kan dari artinya kan sudah bagian dari BUMN ya, pemerintah yang concern dengan kita pelan-pelan. Jadi sama di India 10 tahun lalu juga masih pasir sungai Pak. Sekarang semua nggak boleh. Jadi sudah MSEN. Kalau di CDA sendiri kan dari 30 tahun lalu dia di Inggris. Sekarang di Eropa semua sudah MSEN, tidak pakai pasir sungai. Nah kita harapkan mungkin 5 tahun, 10 tahun ke depan seluruh Indonesia juga. Bapak sendiri udah bilang lah Rumpin sudah mulai kan. Orang tetap masih ada pasir payan, pasir ini, tapi sudah mulai digunakan abu batu atau pasir cuci atau MSEN gitu. Makanya kasih ini dong Pak. Saya sih hampir sekali 3 minggu ke Surabaya sama Sudip mendevelop juga karena memang di Jawa Timur kita belum ada yang pakai. Jawa Tengah sudah ada di Semarang. Itu ya Pak Rizky ya, kayaknya kalau duduk bareng juga lebih enak, tetap dengan protokol kesehatan, social distancing. Tapi kita duduk bareng, mana sih kos-kosnya ini? Aku bisa bawa Excel yang harga operator di sana, maksudnya berapa kan kita harus sama sih Pak, duduk diskusi. Bahkan kalau kita ambil sampelnya juga boleh, kita lihat juga gradasi yang mau Bapak inginkan berapa, nanti dari CDI-nya datang output-nya harus berapa gitu. Bolehlah mungkin Bapak ajukan dulu ya supaya aku sama Sudip bisa ini duduk bareng dengan Bapak di sana kita ini. Dari Pak Dwi mungkin ada Pak? Terima kasih Pak. Tadi sudah banyak yang kejawab sih. Cuma ya concern untuk di itu sih Pak, di apa lingkungan ya untuk masalah penggunaan flokulan gitu kan. Artinya kan memang pada saat di apa itu ya di thickener kalau saya bilang ya. Tadi kan antara lumpur sama flokulan itu kan di mix. Setelah itu airnya kan dipakai lagi gitu kan. Nah, itu dari hasil mungkin antara air yang airnya itu udah terkontaminasi dengan kimia Pak. Bagaimana dengan produk MSEN itu sendiri Pak di nantinya itu udah bisa dikatakan ramah lingkungan apa enggak ya? Terus yang kedua itu dari lumpur ya, lumpur yang saya nggak tahu itu. Tadi kan kayaknya ada bisa digunakan produk lain ya. Selain itu kira-kira cara mengantisipasinya gimana supaya itu tetap compile dengan regulasi yang di negara kita gitu, sesuai dengan lingkungan itu. Itu gimana? Oke, mungkin Sudip lebih ini. Sudip, this is the question coming from Pak Dwi regarding to our aqua cycling using the flocculant to
to separate the water and the silt itself. So his question now too. First, regarding to the water itself, because after this from flocculant we mix then water recycling again, then used to wash the new material. So finally the product or wash sand, how it will be not have the contamination or chemical with good to the environment regarding to its product, because already use the water from this mixed with this flocculant. Then second thing regarding to the seal or the because we can use to the light brick everything, how can we convince them that this seal or the our sludge is also because they ISO certified also for regarding to the environment. How can we convince them about these two, both to the product and also to the sludge? Okay, Park Dwi, normally the thing is, I can say this is the strong selling point of our equipment, because we are taking care of all the measures which are harmful for the which are not very much not at all harmful for the environment, and our plant is eco-friendly. So I can just tell you the story, like Rajasthan. Rajasthan is the western part of India, where there is no such availability of water, and they are normally purchasing the water for washing their crusher dust. And that particular time we took the initiative, we are not going to supply any of the plant without water management system, and through the water management system we are not going to discharge any liquid or any water to the environment. So it will be recycled there itself in the system. Only 5% which is going out, that is the as a part of a moisture with the final product. So during this discussion, so we developed also our own branding of flocculant also coming on. So we normally test it during installing the equipment. We normally test it in our lab. So which material we are providing, and which chemical, which flocculant will shoot it better, like which is which is the most suitable flocculant we can use for water recycling. So we are ensuring you there is no depletion or degradation in the quality of final product because of this recycled water. And at the same time, with the sludge with the flocculant, which is going to the waste pond with the sludge pond, so it is also not hampering to the environment, because it is only useful for making it stiffen, like the sedimentation process, which if you're allowing it to do in a normal way, it takes a long time. Only the sedimentation process is taking a very small time because of the application of this flocculant. It has no chemical reaction, and rather it provides the bond in between the silt particle to be bonded themselves at a stronger rate, so that you can recover the sludge from the pond in a very quick interval of time, without means in a solidified form, I can say solidified form or semi-solid form, so that it is also not going to be your site is not going to be flooded anymore. So we are taking care of that, and it is proven. Actually, it's not for the first time we are using. More than 2000 projects we have delivered globally, and if Southeast Asia is concerned, around 400 projects we have sold in Southeast Asia. So everywhere our sludge pond is working. We call it easy settle system. So sludge pond management system. So it is working everywhere with the application of this flocculant and recycling of this water. So there is no such hamper. And just to add here, this is we are talking about the M sand, the crusher dust. We have also supplied to the industry called China clay, where we are processing China clay. And if you know, like the China clay, they are very much strict about the chemical composition. And if the alumina concentration or the Fe2O3 iron level, if you are not meeting the target, then this product will be rejected by the ceramic industry.
So that particular time also we have used our flocculant, and after mixing with the flocculant also the value is not degraded. So we are taking care of that so that the chemical composition in the final product should not be degraded. And because of this chemical composition, they are attracting the market. So we took care of that thing also in China clay processing. And M-sand is a lot more easier task than the processing of China clay. So it's nothing to worry. It's completely environmentally friendly. We have proven, and we have also certification and patent are also to our machines from 5 different countries. So it's not at all an issue. Ya, Pak Luhut. Pak Dwi, ini aku bisa ini kan sebentar. Kalau untuk airnya maksudnya di lumpurnya ya, kita berharap memang air yang ini yang sudah kita kasih flocculant pun kita tidak akan buang lagi ke lingkungan Pak, karena kita recycling ya. Jadi ada 5% pun itu nanti adalah menguaplah dari sisi proses itu sendiri sampai ke mungkin di produknya masih ada. Artinya tidak ada lagi cairan, karena kan slugs-nya pun nanti lumpur yang kita keringkan kita akan jual lagi, tidak ada terbuang. Jadi dari sisi kelingkungan tidak ada lagi air yang kalau yang pencucian konvensional ini kan asal dibuang aja Pak, air kayak inilah ya, kayak lumpur, kayak air basah gitu, itu akan mengotori lingkungan kalaupun misalnya ada pengaruh dari flocculantnya. Yang kedua, aku juga lupa, memang kita kan sistem yang sama kita gunakan untuk memproses clay gitu. Nah, clay ini Pak, final produknya mereka analisis. Kalau kita kan namanya untuk konstruksi ini belumlah kita cek. Bahkan kayak yang untuk mineral yang lain, sistem yang sama, flocculant ini kita gunakan. Nah, setelah produk itu mereka cek kok apa aja sih yang ada di dalam setelah kita washing ini, itu chemical komposisinya apa mungkin ALO2-nya segala macam, bahkan kayak untuk silika sendiri kita punya di beberapa tempat di India, di Vietnam, sama sistemnya, material yang sama flocculant ini kita gunakan. Setelah produk itu jadi dicuci, mereka cek kok Pak, artinya tidak mempengaruhi juga dari sisi produknya. Kalau untuk konstruksi ini kan masih dari sisi size-nya aja yang kita cek. Artinya kalau untuk China clay, untuk material yang lain ya, yang katakan pasir silika sendiri pun sistem yang sama, flocculant yang sama kita gunakan, mereka tetap approve bahwa flocculant yang kita gunakan itu sebenarnya supaya cepat-cepat lumpurnya mengendap ke bawah. Airnya kan kita bicara tentang kecepatan ya, karena kan mestinya bagaimana airnya cepat naik ke atas, yang bagian lumpur turun ke bawah. Itu aja sih Pak. Jadi dari sisi kita desainnya, semua nanti kita desain bahwa kita harapkan tidak ada air yang kita buang ke lingkungan, kalaupun itu mengandung yang flocculant berbahaya. Itu dari sisi kita. Kemudian di produknya sendiri, seperti yang Bapak bilang, kita udah gunakan itu untuk mencuci produk. Nah, di pengalaman yang lain, yang ketika produk jadinya ini mereka cek di laboratorium, kan komposisi kimianya apa aja sudah dicek, memang bahwa dengan pencucian material flocculant ini tidak ada gangguan sih di sana Pak. Jadi itu yang mungkin dijelaskan Sudip untuk meyakinkan kita bahwa flocculant yang kita gunakan di sana tidak mengganggu produk itu sendiri, bahkan dari sisi airnya pun makanya kita recycle, jadi tidak mengganggu lingkungan. Jelas ya Pak Dwi ya Pak? Jelas Pak. Cuma ini Pak ya, kalau Baik. tadi kan Bapak katakan kecepatan dalam memisahkan lumpur dengan air gitu Pak. Baik Berarti ya Pak. flocculant itu ada kemungkinan dia nggak akan bisa bekerja maksimal berarti Pak ya? Begitu Pak? Iya, Maksudnya, Pak. Ada airnya itu kemungkinan dia keruh, akan kita pakai lagi loh. Kalau flocculantnya itu tidak mampu memisahkan antara air dengan lumpur itu. Maksudnya kecepatan. Yang jelas kan logika saya kalau air pasti dia akan posisinya di atas, lumpurnya kan dia akan Iya Pak, ke bawah. ya, karena mempercepat itu kan flocculantnya kita Pak, benar Pak. Nah, kalau itu kenapa makanya kalau gagal itu gimana Pak? Maksud saya gagal, pokoknya itu flocculantnya nggak bisa maksimal gitu dalam bekerja. Ya, ini maksudnya makanya desain kita itu memang dari awal. Kalau saya bilang dari feeder kita tadi saya bilang begitu masuk ke conveyor itu kan ada timbangan yang saya bilang.
Nah, timbangannya itu dialah di sana juga dimonitor berapa yang akan dicuci sama dia. Nah, secara otomatis berapa flokulen yang akan ditambahkan, kira-kira gitu loh Pak nanti ininya. Jadi segitu kita pikirkan untuk menghindari kegagalan ini Pak. Jadi didesain seperti itu supaya tidak ada gagal. Itu kan kalau gagal nanti kan nggak bersih juga kan air yang kita kita pakai ulang itu Pak. Jadi sudah didesain sedemikian rupa Pak supaya karena sudah dari panel kita sudah, makanya bayangan dari situ aja begitu masuk feeder ditimbang supaya oh nanti ini di sananya seperti apa supaya menghindari yang Bapak bilang ini juga kegagalan ini di sana. Jadi sudah ada rumusnya sih, mungkin saya nggak bisa jelasin tapi sudah dipertimbangkan. Makanya kenapa itu begitu masuk ke conveyor dari feeder itu ada timbangan di situ, otomatis nanti flow coolant yang harus dijatuhkannya itu berapa. Itu yang saya bisa tambahkan Pak. Dan sebenarnya kan ada operator juga ya yang ini kan nanti kan bisa melihat dari sisi air yang masuk ke tanknya untuk ininya kan bisa dilihat sebenarnya. Siapa tahu just in case ada apa-apa kan bisa dilihat, nanti bisa kita tim after sales kita diskusi mungkin setelah sekian lama segala macam, kemungkinan kan tetap ada Bapak dari sisi maintenance. Oh ya, ini juga saya mungkin bisa bantu jelasin. Kita bisa kayak remote monitor juga. Jadi bukan hanya monitoring, termasuk Pak Murofik juga bisa dari kantor kan ya monitor kondisi-kondisi itu. Termasuk dari tim kita dari India nanti expert kita membantu Bapak siap. Berharaplah kalau misalnya mesinnya dipasang, jadi dengan sistem panel kita yang sudah Ethernet sistem itu bisa bantu Bapak untuk oh iya ada masalah ini, nanti mereka akan cek dari sisi ininya dihubungkan ke mungkin dengan sistem data kayak gitu, mereka bisa bantu Pak Dwi dari sisi maintenance-nya sendiri. Itu Pak, saya bisa tambahkan Pak. Pak Luhut, Pak Luhut untuk berkaitan dengan lumpur itu ya, iya, Pak. Memang tadi ada alternatif untuk jadi batah dan sebagainya itu kan nggak mudah juga pasarnya gitu ya. Paling simpel itu sebenarnya buat tambang sebenarnya belum bicara sampai ke level olahan setelah ini bisa dipakai lagi itu bagus, tapi paling tidak gini, ada nggak metode yang bisa langsung jadi kering gitu, misalkan dengan press atau apa sehingga keluarnya itu bukan bukan lumpur ya, tapi keluarnya udah kering gitu loh, misalkan udah dipres air gitu sehingga tidak kena air, tidak jadi limbah gitu. Oke. Jadi ini sih Pak, dari sisi ininya sendiri aku bisa ini kan itu pengalaman kita. Jadi kayak kolamnya itu kayak bentuk huruf U sih dia Pak. Jadi sebelah-sebelah. Biasanya pengalamannya mereka makanya pakai flow coolant ini termasuk membuat untuk cepat membeku juga Pak. Jadi sebelah nanti setelah itu kering baru ini kan ya ditarik lagi besoknya yang sebelahnya kayak gitu sebenarnya. Jadi flow coolant itu sendiri kenapa di atasnya kan udah memisahkan. Nah, flow coolant juga udah terbawa juga ke lumpurnya ini, nanti akan cepat kering kok Pak dibanding dengan dia nggak pakai flow coolant itu. Itu yang bisa saya inikan. Cuma mungkin Sudip bisa tambahkan juga nanti saya inikan. Sudip, this is the question from Pak Murofik about the how to make this silt or to be fast to not to in wet, so it will be fastly drying to be solid shape, so easy for them to, how can you explain? I explained previously that we designed the sludge pond, it's a U shape, so for today this left side, so tomorrow the right side. Regarding to this one, can you give some information how to help them so this will be easy to solid shape of this sludge? Okay,
So I'm showing you the video sludge management system. It will be clarified. Visible, right? Yes. Okay. Yes. So that is a site from Pune, so western part of India, Maharashtra, near to Mumbai. So this is the shape of the sludge pond, as Palu would say, in a U shape. So you can see the shape and how we are collecting the sludge and how we are recycling. I'm just forwarding it a bit. This is the water recycling part. Now it's coming to sludge part. This is the pond structure. You can see because of the application of flocculant, started settling very fast and started releasing the water quickly. So at a time, out of 2 sludge pond, one is operational, then the second one, then second. So in a regular interval, it changes the opening of the valve. Now you can see the water, how faster it is releasing, because you are recirculating water from here. So water is releasing very fast. You can see the release of water. So it's a clean water coming just to wash the passage. Now you see. So this is the clean water. The U shape, what Palhut said. So both the sides sludge deposition happened and it started releasing the water and it is collected at this point. Then they are taking it back to the reservoir, water reservoir, and from there it is going back to the circuit, going back to the plant for use. They have made this kind of pond, but it is not necessarily needed. You can make it small also. It's just a store from where the pipe is connected to the plant. So the last part you can see specifically, yeah. So this sludge is collected. The sludge from that bay it is collected. So you can see the hardness here. Saying within 48 hours it becomes hard. So now you check the hardness. Like you're adding water on it. Now applying water also, it is not dissolved. You can see the hardness, which is very easy to convey the material from the site to any other place. This sludge is not going to be sludge again. So that is the thing actually I wanted to show you. So, I hope you got your answer.
how we are treating the sludge and how it becomes hard with the application of the flocculant. Even it is not going to be sludge again if you are adding water. Pak Luhut ya, Ya, Pak Dwi, udah ini dengan videonya dari Sudip mungkin lebih ini ya, memberi kejelasan ya, Pak. Oke, masih ada mungkin Pak Rizky, Pak Dwi, Pak Murofik. Cukup kali Pak ya. Ya, sudah hampir 2 jam ya. Iyalah. Ya, nanti anu aja lah, saya kabari nanti untuk next misalkan Bapak pas mau visit, jadi lebih enak lah. Memang ya, memang anu sih Pak, tidak untuk ya kadang-kadang apapun kita mulai ya. Kita mulai, sebenarnya kita itu lama Pak, kita tahun 2011 itu, terutama untuk Jawa Barat ya, Jawa Barat itu dulu kita, direktur kami memang Pak Derek namanya, beliau punya concern mengenai MSEN. Waktu itu Holcim juga, Holcim punya di global, kita nggak boleh menggunakan natural sand, jadi harus MSEN, sehingga lari ke sana. Waktu itu kita sudah sampai memperbanyak, mengganti Pak, crusher-crushernya itu, kalau dulu dengan kon ya, kita rubah dengan VSI ya, agar produksi MSEN-nya lebih banyak. Nah, kemudian kita sendiri berjalan sendiri karena pemerintah masih belum. Natural sand Lampung, Belitung masih kencang gitu kan. Kita akhirnya di tahun 2000 kemarin Pak, kita evaluasi lagi. Kita sampai punya stok 700.000 kan yang dirumpin itu, 700.000 ton. Waduh, ini salah strategi kita. Ya walaupun udah punya washing plan juga kan, tapi wah, akhirnya dirubah lagi kembali ke kon lagi gitu kan lagi. Karena ya masih kita berjuang sendiri ya, belum bisa. Akhirnya ya itu masih separuh-separuh. Tapi kalau next time sih mudah-mudahan kalau pemerintahnya juga support ya regulasinya, ini ya, sebenarnya peluang bisnis yang bagus. Ya, baik Pak. Boleh nanti kami pun ini sih Pak, at least kalau sekarang yang ini kan swasta, memang kayak yang di Rumpin kan swasta itu ya, yang sudah MSEN, dia benar-benar dia ke retail sih Pak jualnya itu. Artinya kan berarti menarik kok. Dia jualnya ke retail dia. Termasuk yang di Subang juga dia pasir uruk biasa. Kalau yang di Semarang kan memang dia punya batching plan sendiri. Jadi aku pikir juga memang sudah saatnya kok Indonesia, tapi pelan-pelan. Dari sisi saya juga sama ke Varia Beton, saya lagi banyak diskus kok sekarang Pak. Mereka ini kan. Aku minta tolong nanti ini Pak, kebetulan kan SBI di sini nih, cuma aku belum ada link. Nanti mungkin kalau saya di ini kan, aku sama Sudip bisa ke Talavera, kami coba explain hal yang sama ke mereka juga. Sama sih apa yang kami jelaskan ini, kami akan jelaskan ke mereka. Mudah-mudahan itu bisa menjadi bagian dari step ini juga, supaya mereka concern dengan tidak menggunakan lagi atau meminimalis pasir sungai. Boleh nanti aku dikasih ininya Pak? Iya. Cuman mereka juga masih sama Pak, masih WFH semua itu. Iya. Oke. Nanti boleh kalau memang ini tetap dekat padahal ya, kalau ini dari kantor juga nggak apa-apa, mungkin ngasih ide dulu karena dari kami pun dari India dengan kondisi sekarang. Paling nggak kita kasih ada ini dulu bahwa ini ada ide loh bahwa ada ini. Ketika nanti situasi when condition already good, everybody already know that MSEN, especially with the CD washing, they have the solution.
Kayak gitu Pak. Kalau ini aku tetap Iya, iya. Pak, namanya saya nih masih sampai ke Kalimantan kemana-mana, tapi puji Tuhan aku udah istilahnya selalu antigen, sama Sudip juga sama, selalu kadang-kadang mesti PCR. Protokol kesehatan kita lakukan. Nggak takut sih, tapi karena mungkin karena kita butuh dilindungi. Keluarga saya juga takut Iya. sebenarnya. Tapi so far kami dengan protokol kesehatan semua, artinya kita tetap kok. Bahkan kalau misalnya ke Surabaya aja, paling nggak antigen hari Selasa, Senin. Mau pulang hari Kamisnya juga antigen. Ya nggak ada demam juga, bisa masih mencium penciuman saya nggak hilang. Gitulah. Kalau di kita ini sih Pak, sebenarnya ya kita juga nggak takut seperti yang di ya gitu. Cuman dari instruksi atasan semua gitu, satu perjalanan dinas saja blok semua, nggak boleh ada perjalanan dinas kecuali darurat gitu. Iya. Kemudian yang kedua, tamu kecuali hanya untuk kepentingan berkaitan dengan kepemerintahan, investigasi ataupun inspeksi. Nah itu yang kita nggak berani melanggar itu. Tapi ya nanti coba baik. Bapak bilang aja, istri saya kan di kantor pajak Pak. Istri saya itu malah beda. Dia disuruh tuh sama Sri Mulyani keluar kota kemana-mana supaya pajak negara. Tapi 2020 pajak kita itu 95% loh. Jadi sampai sekarang dia pulang dari mana-mana. Saya bilang kamu itu BUMN, PNS begini ya. Ya kalau kan nanti dari mana APBN? Beda-beda. Tapi nggak apa-apa. Tetap kalau niat kita baik pasti dilindungi. Tapi protokol kesehatan harus kita jaga Pak. Ya. Kalau saya ke site pun tidak ada salaman. Paling nggak kalau meeting pun 1,5 meter kita ini kan itu sih. Iya, setuju. Ya. Aman Pak. Oke. Aku minta tolong di ini Pak, untuk next week aku sama Sudip, kami memang planning ke sana. Ada yang leads memang kami follow up, sudah doain Pak, sudah hampir-hampir di sana. Iya. Ada ya biasanya sekalian sih saya. Kalau Varia aku udah sampai 2 kali ketemu, yang Varia kantor pusat sama orang Pak David, sama kalau di di Pandaan mereka punya batching plant, punya pencuci tapi memang kecil dan masih konvensional, beda dengan punya kita. Ya itu yang aku ini minggu depan mudah-mudahan bisa kita ketemu. Apapun regulasinya kami akan ikuti. Kalau misalnya antigen kami pasti, tapi kalau memang mesti PCR, aku sama Sudip oke untuk itu. Kami akan PCR dulu mungkin. Kalau misalnya kami Kamis ke sana, Rabu kami akan PCR di daerah di Rumah Sakit Surabaya atau di klinik. Kemudian untuk yang di SBI Semen Beton Indonesia, mungkin karena mereka kan ini grupnya Bapak, boleh mungkin saya dibukakan pintu Pak. Kalau memang meeting seperti ini pun nanti saya sama Sudip akan lakukan, sama kita hanya memberikan konsen yang sama tentang MSN sebagai bagian dari pemerintah juga ya. Swasta aja sudah 3 sekarang ya. Swasta sudah 3 yang ini, apalagi kita dari pemerintah gitu Pak. Boleh nanti kita dibukakan pintu itu untuk sana Pak. Itu aja mungkin. Pak Rizky ada Pak, ada lagi atau Pak Dwi? Sudah Pak. Paripurna. Sudah jelas. Iya. Oke, baik. Sudip, anything you want to add to them before? Actually, we will waiting what I explained previously. We will waiting for next week. Hopefully, we can for everything the regulation. So even like the PCR swab test, we will do it so we can enter the office. Another thing as SBI, actually the office is not so far from here, the Talavera building, very close with our office. But they also still prefer they are so many of them still working from home. So if possible, Pak Murafiq will liaise with them, so we can do also the online meeting with the SBI is the biggest batching plant, one of their group company. Hopefully, they can liaise us with them. Let's see. That is for now. Do you want to add something? No, it's okay. It's perfect. Okay. Baik, terima kasih banyak Pak Murafiq, Pak Rizky, Pak Dwi. Ya, terima kasih untuk waktunya Pak. Kami nanti akan saya kirimkan minute meeting kita, apa yang kita bicarakan secara singkat aja, gambaran singkat.
Dan tetap kami tunggu. Kalau aku sih udah pasti Pak, Selasa saya udah ke sana. Ada beberapa swasta yang memang tetap mau berproses. Didoain lah. Kalau ke Bapak masih sama Pak Rizky ini, kita akan diskusi Pak. Saya akan bawa Excel-nya, videonya nanti kami bisa pas dengan dari Sudip. Once Bapak mungkin ada kesempatan baik ke grupnya Bapak, ke swasta, bisa dijelaskan apa yang dijelaskan Sudip tadi, bisa Bapak share. Kami akan share ke Pak Rizky data-data yang kita present hari ini. Baik, itu saja Bapak-Bapak sekalian. Sekali lagi terima kasih untuk waktunya. Salam sehat ya, jaga kesehatan Pak, Bapak-Bapak semua. Thank you, sir. Ya, terima kasih Pak. Thank you, Pak. Terima kasih, Pak. Thank you. Thank you.